Sammātantayaranāgehi devataṅgeturetakam. Anantanāyapaṭṭhānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Yaraṇāgehi စတုတ္ထသတ္တာဌာနတွင်ခေါ် ရွှေကျောင်းတော်၌ သမ္မသန္တံ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း လွန်တင်ဆန်းသည့် ရွှေကျောင်းတော်မြတ်ကို သဗ္ဗညုတဗုဒ္ဓတတ်ဖြင့် ခုနှစ်ရက်ပတ်လုံး မပြတ်သုံးသပ်တော်မူပါပေတတ်သော ဒေဝသံဃေ မယ်တော်မိနတ်သားအမှုထား၍ ခစားရောက်လာသော စကဝါမ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကို အနန္တနယပဋ္ဌာနံ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်းအဝင်ပါ မဟာပကရဏတွင်ခေါ် အနန္တနယပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို သုရေသကံ နတ်တို့နေရာ ဝဋ္ဌိသမ ပန္တုကပလမြတ်ကျောက်ဖျာ၌ ဝါတွင်းသုံးလခါသမယဝေ မြွယ်အထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါပေတတ်သော ဗုဒ္ဓံ သဗ္ဗညုတဂုဏ်ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့ထက် တူဘက်ပြိုင်ကင်းတရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို မယံတရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာဒရံ ကာယဝစီ မနတိသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒာမ သာသနာတော်အရှိခန့်၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sabbānaraṃ sakkavāḷaparamparaṃ, yā vijjācaraṇasaṃvijjaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. စက္ကဝါဠပရံပရံ လေးကျွန်းတစ်မြစ်မို့ ဥရဟိုခေါ်ညာ အဆုံးပိုင်းခြားမရှိ တိသဟတိမဟာသဟတိ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာဆင့်ဆင့်တိုင်အောင် သဗ္ဗနာရံတိ ဓာဝန္တံ ညိုရွှေနီဖြူ မောင်းမှုတစ်ချက် ပြိုပြိုပြက်ပြက် တလက်လက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူးတသက်အောင် နရက်နှင့် ထက်ဖွယ်မက ဇတာကာသာ ဆုံးစားမရှိအောင် ပြေးသွားခြင်းရှိ၍ ယာဝိဇ္ဇာတဏသံဝိဇ္ဇံ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောသည်ခါမှ ယနေ့ကျအောင် မူလပကတိ ထင်ရှားရှိပေထသော ဓမ္မံ မဟာပဋ္ဌာန်းလွန်ထူးဆန်းသည် အံ့ခမန်းဖွယ်မဆုံး မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို မယံတရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာဒရံ ကာယဝစီ မနတိသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒာမ သာသနာတော်အရှိခန့်၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ သာရိပုတ္တမဟာထေရံ သန္တနာရညဒိဋ္ဌကံ ထေရသိသေ သုဝဇ္ဇင်တံ သံဃံ ဝန္ဒာမ အာဒရံ။ သန္တနာရညဒိဋ္ဌကံ အနော်တာအိုင်တကျော် စန္ဒကူတော်၌ ဟောမြတ်တော်မူသမျှ မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအားဖြင့် သင်ကြားနာယူတည်နေတော်မူသော ထေရသိသေ လင်းနို့သား 500 ဖြစ်သောခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြတ်ကျူသည် သန္တုပိဋမဒေသနာတော်ကို ကြည်နူးစွာဖြင့် နာရသည့်အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်ထက်မြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကျုံသည်ခါဝေ သာရိပုတ္တပညာသခင် ဧတဒတ်ရှင်၏ တပည့် 500 ဖြစ်ကြသော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝဇ္ဇင်တံ မကျင်းမကျဲ အလေးအလတ်ဖြင့် မပြတ်ဆက်ခါ သင်ကြားပို့ချပေးတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟိုရှေးချိန်မှ ယနေ့ကျအောင် ဗုဒ္ဓပိဋမဒေသနာတော်ကို သင်ရန်လွယ်မှုနည်းသစ်ပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တမည်ခေါ် မြတ်ထေးကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံပရမသံဃာ မြတ်ရိယနှင့် သမုဒိတွင်ခေါ် သံဃာတော်များအပေါင်း အရှင်ကောင်းတွေကို Mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယ ဝစီ မနစီ သုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော် အရှိခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadeva sukhapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadeva sukhapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadeva sukhapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa dāsā kaṅkhā vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa adāsā kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayaṃpaccayānaṃ aveti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa virūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. အနန္တစကြဝဠာ အနန္တနတ်ဗြဟ္မာတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ တနင်္လာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္လာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ နေမင်းလမင်းနှစ်ပါးတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ အင်္ဂါဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အင်္ဂါဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ဗုဒ္ဓဟူးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ဗုဒ္ဓဟူးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ စနေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ စနေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကြာသပတေးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကြာသပတေးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ရာဟုဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ရာဟုသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ရာဟုဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ရာဟုသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, Te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanītiyā paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanītiyā paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanītiyā paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanītiyā paccayena paccayo. Utubojanampi upanissayā paccayena paccayo. Puggalopi upanissayā paccayena paccayo. Senāsanampi upanissayā paccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṃ kāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṃ kāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cevā āyatanaṃ cevā viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddesa. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ dassantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā သဲဥ လှိုက်လှဲမီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက်ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် niddukkhā ca သဲဥ လှိုက်လှဲမီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက်ဆင်းရဲခြင်းသို့ မရောက်ကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ဘေးဥပဒ်တွေ ဆိုက်ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nibbhayā ca ဘေးဥပဒ်တွေ ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်သောကရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nissokā ca စိုးရိမ်ခြင်းကင်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. တေ တုမ္ဟာကံ မဟာပဋ္ဌာန်း ပစ္စယ နိဒ္ဒေသ ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်းများကို နာယူကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲထာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွား တိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena လုံးစုံသော ဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. တေ တုမ္ဟာကံ မဟာပဋ္ဌာန်း ပစ္စယ နိဒ္ဒေသ ပါဠိတော်တရားတော်များနှင့် မေတ္တာတရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနာယူနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲထာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွား တိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadhammānubhāvena လုံးစုံသော တရားတော်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. တေ တုမ္ဟာကံ မဟာပဋ္ဌာန်း ပစ္စယ နိဒ္ဒေသ ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်တရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā အလုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲထာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွား တိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasaṅghānubhāvena လုံးစုံသော သံဃာတော်များအပေါင်း ရှင်ကောင်းတို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mātāpitu ācariyā ñātisamūhā upāsaka upāsikā catupaccayadāyakā amhākaṃ catupaccayadāyakā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Mātāpitu ācariyā မိခင်ဖခင် ဆရာသခင် ကျေးဇူးရှင်တို့သည် ñātisamūhā ဆွေမျိုးသားချင်းအပေါင်းတို့သည် upāsaka ဒါယကာတို့သည် upāsikā ဒါယိကာမတို့သည် စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်း သင်္ကန်း ကျောင်းဆင်း ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည် Amhākaṃ ငါတို့၏ စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်း သင်္ကန်း ကျောင်းဆင်း ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည် Averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် Attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Bhummaṭṭha devatā, rukkhaṭṭha devatā, ākāsaṭṭha devatā, ārakkhakā devatā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Bhummaṭṭha devatā မြေ၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ rukkhaṭṭha devatā သစ်ပင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ ārakkhakā devatā အစောင့်အရှောက်နတ်တို့သည်၊ ākāsaṭṭha devatā ကောင်းကင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Puratthimāya disāya, pacchimāya disāya, uttarāya disāya, dakkhiṇāya disāya. Puratthimāya anudisāya, pacchimāya anudisāya, uttarāya anudisāya, dakkhiṇāya anudisāya. Heṭṭhimāya disāya, uparimāya disāya. Sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabbe itthiyo, sabbe purisā, sabbe ariyā, sabbe anariyā, sabbe devā, sabbe manussā, sabbe vinipātikā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Puratthimāya disāya အရှေ့အရပ်မျက်နှာ၌ puratthimāya anudisāya အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya disāya တောင်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya anudisāya အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya disāya အနောက်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya anudisāya အနောက်မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya disāya မြောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya anudisāya အရှေ့မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ heṭṭhimāya disāya အောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uparimāya disāya အထက်အရပ်မျက်နှာ၌ sabbe အလုံးစုံကုန်သော sattā သတ္တဝါတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇā အသက်ရှိသူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော bhūtā ဖြစ်နေသူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော puggalā ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော attabhāvapariyāpannā အတ္တဘော၌အကျုံးဝင်သူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော itthiyo မိန်းမတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော purisā ယောက်ျားတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော ariyā ariyā တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော anariyā ပုထုဇဉ်တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော devā နတ်တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော manussā လူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော vinipātikā အပါယ်လေးဘုံသားတို့သည်၊ averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် Attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တပုဂ္ဂိုလ် pariharantu အသက်ရှိအောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြိမ်ကြိမ် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Uddhaṃ yāva bhoyakāsato yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsarā. Abyāpajjhā niverā ca nidukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhoyakāsa ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ paṭhavīsarā မြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhisanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုမြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nidukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhoyakāsa adho yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakesarā. Abyāpajjhā niverā ca nidukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhoyakāsa ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ udakesarā ရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhisanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nidukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhoyakāsa adho yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsesarā. Abyāpajjhā niverā ca nidukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhoyakāsa ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ ākāsesarā ကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhisanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nidukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yaṃ pattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamanupāyāsaṃ nibbānaṃ sukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena samādīvo pavussatu. Yathā rakkhaṃsu porāṇā surājāno tathevīmaṃ rājā rakkhatu dhammena attanova pajaṃ pajaṃ. Mayā ငါသည် yaṃ kusalaṃ အကျင့် တိဟိ ဥက္ကဋ္ဌ မြတ်သောကုသိုလ်သို့ pattaṃ ရောက်သင့်ရောက်အပ်ရောက်ထိုက်ပါပြီ။ Tassa kusalassa ထိုသို့နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ပဋ္ဌာန်းပစ္စယုဒ္ဒေသ 24 ကြိမ်၊ ပဋ္ဌာန်းပစ္စယနိဒ္ဒေသ 24 ကြိမ်၊ ပရိတ်တော ဆဋ္ဌတန်နှင့်တကွ မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်း စည်းဖြန်းရသောကုသိုလ်၏ ānubhāvena အာနုဘော်တော်အားဖြင့် sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် saddhammarājassa တရားမင်းဘုရား၏ sukhāvahaṃ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို ဆောင်တတ်သော dhammaṃ တရားတော်ကို ñatvā သိ၍ visuddhāya အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော sukhāya ငြိုငြင်မှုမရှိ ချမ်းသာစွာသော paṭipattiyā အကျင့်ဖြင့် asokaṃ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော anupāyāsaṃ ဥပါယာသကင်းသော Uttamaṃ မြတ်သော sukhaṃ ချမ်းသာ တကာတို့ထက် လွန်ကဲသော ချမ်းသာဖြစ်သော နိဗ္ဗာနံ နိဗ္ဗာန်သို့ pāpuṇantu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Saddhammo သူတော်ကောင်းတရားသည် ciraṃ ciraṃ kālaṃ ယနေ့မှစ 5000 ရှည်ကြာ ကာလပတ်လုံး tiṭṭhatu တည်ပါစေသတည်း။ Sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် dhamme တရားတော်၌ sagāravā ရိုသေခြင်း ကိုင်းညွတ်ခြင်းရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Kālena လုပ်ချိန်ဆောင်ချိန် သင့်တော်လျောက်ပတ်သောအခါ၌ sammā ကောင်းစွာ devo မိုးမင်းသည် pavassatu ရွာပါစေသတည်း။ Purāṇaṃ ရှေး၌ဖြစ်ကုန်သော surājāno ရေမြေထိန်းကျောင်း မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် pajaṃ သတ္တဝါပေါင်းကို rakkhentu ရထ စောင့်ကုန်၏သို့ tatheva ထိုတူသာလျှင် rājā သိကြား အသုရာ သာသနာစောင့်တ သီရိနဟု လေးမြတ်ကိုယ်စား တို့မင်းဖျားသည် attano ကိုယ်တော်၏ pajaṃ ရင်သွေးတော်စစ် သားတော်ချစ်ကို rakkhatū iva စောင့်၏သို့ imaṃ pajaṃ ဤသည့်သတ္တဝါအပေါင်းကိုလည်းပဲ dhammena တရားသဖြင့် rakkhatū စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ အမျှအမျှ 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 သူတော်ကောင်းသူမြတ်လောင်းတို့ ပို့သသောမေတ္တာနှင့် ပေးဝေသောကုသိုလ်ကောင်းမှု အလုံးစုံတို့၏ အဖို့ဘာဂကို အကျွန်ုပ်ကိုယ်တိုင် အမျှခံယူပါ၏။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varagaṇakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ihi-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchatirincasūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādibhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhāṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahithatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā Abhikkantā yaratiyā abhikkantaonā, kevalā kammaṃ jetavanā obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ puttaṭṭhacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātivinighamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmaṃ rattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā saccāmunisamahito. Na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni āvucca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhuṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya tayasuttamā jitā honti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamabhūmi yattha phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhū virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭhaheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya. Yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi me sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me. Chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakosamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me. Catupadehi me mettaṃ mettaṃ bahupadehi me. Mā maṃ apādako hesi, mā maṃ hesi dvipādako. Mā maṃ catupado hesi, mā maṃ hesi bahupado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā. Sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ye vicchikā satapadī uṇṇānābhū sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Parittaṃ bodhisambhāre nibaddhaṃ morayoniyā. Yena saṃvihitaṃ rakkhaṃ mahāsatthā vanecarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhitu gaṇhituṃ. Brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Te ca krodhā vivaremu divasaṃ. Ye bhimmānā vedagū sabbadhamme te me namo. Te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Te ca krodhā vivaremu rattiṃ. Ye bhimmānā vedagū sabbadhamme te me namo. Te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbātaṃ vudhajātiyaṃ. Yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vuvucci. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tiṃsanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tejabalamuddhāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Santi sekkhatimicchaṃ mahāpajjalito sikhī, bhuñjeti karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhaṃ adhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkacorattisambhavā, gaṇanā na ca buddhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhovti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānasaṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi yo dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ pucchatti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ pucchatti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ pucchatti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ pucchatti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyassatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ pucchatti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi noppahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruchambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi Tattha devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pavissati byavasāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No cemaṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pavissati byavasāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pavissati byavasāmi tattha vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abbhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhu, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Yaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhu, bhayaṃ vācāmi tattha vā lomahaṃso na hessati. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi rāgabhissakāribhi, parisānañca dassanaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikissāpi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammaṃ vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhānādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattanaupetasiddhānubyañjanādharā, brahmāpapāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khiṇṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpuññā mahabbalā, Mahākāruṇikā dhīrā sabbesaṃ sukhāvahā. Dīpānañca patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Kaṭibandhū upamessā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokā ca sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Oghatiṇṇasamye tissabhāge santi buddhamitikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasamye tissabhāge santi devamitikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasamye tissabhāge santi nāgamitikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasamye tissabhāge santi yakkhamitikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soggo rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yāpanāthassa nisinno dhammadhovanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sudinnaṃ gabbahudānaṃ yañca sādeti tiṅgaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitavoropetā. Tena sañcena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena atamā mahāmoggallāno gijjhakūṭe pabbate viharati. Ābādhiko dukkhito baḷagilāno. Atha kho bhagavā sayanassamayaṃ paṭisallānāvuṭṭhito. Yenāyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca. Kiñci te moggallāna kamaṇīyaṃ kiñci yāpanīyaṃ. Kiñci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti. Paṭikkamantaṃ paññāyati no abhikkamati. Na me bhante kamaṇīyaṃ na yāpanīyaṃ. Balā me dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamantaṃ paññāyati no paṭikkamati. Sattī me moggallāna bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta. Satisambojjhaṅgo kho moggallāna Mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho Moggallāna. Mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho Moggallāna. Mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho Moggallāna. Mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho Moggallāna. Mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho Moggallāna. Mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho Moggallāna. Mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho kho Moggallāna satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā phulikkhatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Dakkhabhagavā bojjhaṅgā dakkhadukkhatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamano attamanā Moggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Hoti ca yasmā Moggallāno dhammā ābādhā, tathāpi no cāyasmato Mahāmoggallānassa so ābādho hotīti. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā Mahākassapo Pipphaliguhāyaṃ viharati ābādhiko dukkhito balagilāno. Atha kho bhagavā sayanassamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito. Yenāyasmā Mahākassapo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ Mahākassapaṃ etadavoca: Kiñci te Kassapa khamaniyaṃ, kiñci yāpaniyaṃ, kiñci dukkhaveraṇaṃ paṭikkamanti no abhikkamati. Paṭikkamantaṃ paññāyati no abhikkamati. Na me bhante khamaniyaṃ na yāpaniyaṃ, bālā me dukkhaveraṇaṃ abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamantaṃ paññāyati no paṭikkamati. Sattime Kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā phulikkhatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito phulikkhato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhasampojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito puriṇato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho Kassapa satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā puriṇatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Takka bhagavā bojjhaṅgā takka sugata-bojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Hoti cāyasmā āyasmā mahākassapo dhammā ābādhā. Tathāpi no cāyasmato mahākassapassa so ābādho ahotīti. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti dukkhito baligilāno. Atha kho āyasmā mahācunda yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahācundaṃ bhagavā etadavoca: Paṭippannu taṃ cunda bojjhaṅgāti. Satīme bhante bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā puriṇatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisampojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito puriṇato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasampojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito puriṇato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasampojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito puriṇato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisampojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito puriṇato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisampojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito puriṇato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisampojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito puriṇato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhasampojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito puriṇato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā puriṇatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Takkacundabojjhaṅgā takkacundabojjhaṅgāti. Idamavoca āyasmā cundo: Samaṇo satthā ahosi, hoti ca bhagavā dhammā ābādhā, tathāpi no ca bhagavato so ābādho ahosīti. Saṃsāre santaraṭṭhānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bojjhitvā ye cime sattā dipavamuttakuttamā, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi.